Naki nkoratie abakungu bande ng'a tiga kona kwerora, Nyasae onye okoire omosacha, thank God and give him glory, hallelujah. Bakungu mbare nkabaterete chinka baborire abasacha, abande oranyore bare moka amaremu, ekiagera engaki eria yabo y'ogosoka etaraika, oyo batongeretwe omosacha obo ogakwete ataraika abanyuome abana ba Nyasae. Naki Nyasae agosesenirie na biria akoeire, anasema ya kwamba moakere ng'a mbuya mono, tiakona kwemengera, tiakona koba pushed erinde omanye gokora emeremo ya Nyasae. Erwe ekero kwerure, orue abana bao, gokorua abana bao, orue enibo yao, orue ebiagu biao biria bionsi obwate, bikorere Nyasae emeremo. Gakoirania oboruoti anyore twakorire emeremo emenene, twarora ring'ana rinene omoriki agoteba ng'a, Rora buna ere buya, na okogokia okonene, Ekero toraike igoro, tonyore abanto bande bakogoka, na gochenga, na goteba ng'a amaene, igo natorekire gose naikire aa, ase engencho y'ebiagu biria kware gokora, goetera ogokora kwao, goetera ogokonya kwao, goetera ogonsabera kwao, goetera ogonsira kwao, na inche nanyorire oboruoti bwa kare na kare, bono nonde ase ekerogo ki'obonene bwa kare na kare abana ba Nyasae. Itakuwa ni furaha ya ajabu nitakapofika binguni, inyore ng'a abanto mbare batooregete, banyorire oboruoti bwa kare na kare, ekiagera nabasiirete ase biria Nyasae ansesenetie. Haleluya! Barenge bagoteba ng'a Nyasae nainche nkonye ase enchera enga buna eyio ase obogima obo, na inche nkong'ong'e biria gwansesenirie, mbitumeke ase engencho y'ogokora emeremo ya Nyasae yao na koaregania abange ase oboruoti bwa igoro. Get the point. Take a step forward.